Де дика дойла шун, бераш. Охьаховшал. Тахана юха хӀара керла де тӀекхечи вайна, хӀара хаза де, хӀара исбаьхьа де. Вай юха а меттигехь цхьаьнакхета таро хилла вай. Вай хӀинца хӀун урок ю? Йозанан урок ю вай. ХӀун Ӏамадо вай хӀокху урокехь? Язъян, еша, ойла ян. Ас хаьттича, жоп дала Ӏамадо аша. Муьлхачу маттахь? ХӀунда буьйцу вай и нохчийн мотт? Иза вайн ненан мотт бу. Иза вайн ненан мотт бу. Вешан мотт, вайн нанас вайна Ӏамийна болу мотт нийса а, цӀена а, хаза а бийца Ӏамо декхар ду вай хӀокху урокашкахь. Шуна хӀун аьлла хета? Дуй вай декхар? Ду. Вай мотт бу и, вай бийца беза, вай ца бийцича, и дӀабер бу, и ларлур бац. Хьовсал хӀокху суьрташ тӀе. ХӀун ю шуна гуш ерг? Зебра. Зебра. ХӀун ду цуьнца? Цуьнца хи туху. Дика ду. ХӀун ю шуна гуш ерг? Ӏапалг. Оьрсийн маттахь? Дельфин. Мичахь го дельфинаш, мичахь еха уьш? ХӀорда чохь. ХӀун ю шуна гуш ерг? Пхьардал ю иза. И пхьардал ю, вай пхьардалх стенах олу пхьардал? Гепардах олу, а хӀара хӀун ю вайна гуш ерг? ХӀара пард ю. ХӀун го вайна суьрта тӀехь? Сетал. ХӀун ю иза оьрсийн маттахь? Сетал, отвёртка. Шалхаш. Стенна тӀера яхало уьш? Дечиг тӀера, у тӀера. ХӀун дича яхало? Воттана хьаькхча. Вай хӀинца цхьана гӀайре тӀе кхочур ду. ХӀун ю гӀайре? ГӀайре, и хӀун меттиг ю, муха меттиг ю иза? И хи до, го баьккхина хи долуш юккъехь долу латта ду иза. ХӀокху гӀайре тӀехь пачхьалкхаш ю тайп-тайпана. Къамелан дакъош ю церан массо а пачхьалкхийн цӀераш. Муьлхара пачхьалкхаш хир яра цигахь? ЦӀердош, билгалдош, хандош. Дика хир ду, чӀогӀа дика эли аша иза. ХӀинца ас шуна сурташ гойтур ду, аша оцу суьрта тӀера хӀуманна цӀе а яьккхина, оцу хӀуманан цхьа билгало юьйцур ю аша. Залина. Пард ю. Рысь. Пард муха ю? Чехка. Чехка ю. Чехка ю. Кхин муха ю хӀара? Акха ю. ХӀун го вайна хӀокху тӀехь? Ахьмад, алал ахь. Оцу суьрта тӀехь вайна цхьогал го, иза акха ду, месал ду. Тоьар ду, дика хир ду. Ас хӀокху уьн тӀехь билгалдош яздийр ду, аша иза цӀердош далош дустур ду, цӀердашца дустур ду. Масала, ас дуьххьалера цхьаъ гойту шуна. ХӀун санна муьста ю? Хьач санна муьста. Муьста ю хьач санна. Вай билгалдош, цӀердош далош дуьсти. ХӀара дустуш дуй, муьлхачу дашо хаийти? Санна бохучу дашо хаийти вай. Майра ю борз санна я лом санна. Майра ю лом санна эр ду вай. Борз а доху кхузе. Онда ву. Муьлхара дийнат ду уггар онда лоруш дерг? Муха? ЧӀогӀа алал. Пил. Пил. Пил хӀун ю элира вай? Пил. Слон ду и. Пил санна, дӀаязъял суна тӀаьххье. ХӀиллане ву. Муьлхара дийнат, муьлхара экха ду уггар хӀиллане лоруш дерг? Цхьогал. Цхьогал санна. Муьста ю хӀун санна? Хьач санна. Муьлхачу хӀуманца дустур дара вай муьста хилар? Ясмина? Ала, Ясмина. Хьач санна. Хьач санна. Шу реза дуй оцу жоьпана? хьач санна. Дика хир ду, вахал. Майра ву. Жабраил? Майра ву лом санна. Лом санна. Лом стенах олу вай, Жабраил, хаьий хьуна иза? Оьрсийн маттахь лев. Вот, оьрсийн маттахь лев олу ломах. Онда ву Хьалимат. Ала, Хьалимат. Онда ву, стенца дустур дара ахь иза? Пийла. Пийла. ХӀун ю пийла? Слон. Дика хир ду, нийса эли ахь иза. Шу реза дуй? Дика ду, дӀаяздо вай, аша а дӀаязде. Хьиллане ю хӀу санна. Жалил, ала, Жалил, ахь. Цхьогал. Цхьогал санна, дӀаяздо вай иза. Вай билгалдешнех кхетам кхетархьама, вай цӀердешнаш далийна. ТӀаккха хӀун ала гӀерташ далийна вай иза? Билгалдешан гергара къамелан дакъа муьлхара ду? ЦӀердош ду. Билгалдешан гергара къамелан дакъа цӀердош ду. Цхьадолу билгалдешнаш терахьашца хийцало, цхьадерш шайн орамца хийцало, билгалдешнаш. Дукхаллин терахьехь долу цӀердош цара билгалдеш хилча. Амма цхьадерш хийца ца ло. Шийла де, денош. Шийла. Шийла. Лекха дитт. Дитташ. Лекха. Массо а билгалдош ца хийцало терахьехь. ХӀинца алал, хӀокху урокехь сагатлуш цхьа а варий? Вацар. Муха яхара вай урок дӀа? Хаза яхара. ТӀаккха массо а реза дуй шу? ХӀинца хӀокху урокехь вай жамӀаш дан деза. Хьанна дуьллур дара аша пхиъ? Массарна. Массарна, амма массарна а пхиъ дуьллуш ца хуьлу. А билггал дика куьг ойуш, жоп луш, мила билгалваьккха воккхур вара аша? Шиъ догӀий цхьаннена? Шиъ цхьанне ца догӀу. Нохчийн меттан урокехь шиъ даьккхича вайна эхь ду. Дика ду. Дала аьтту бойла шу, Дала дукха даха дойла шу. ХӀинца хьовсал, вай цӀахь бан беза болх, хӀокху меттигехь бу. Бакъонаш карлайохур ю аша, цӀердашах, билгалдашах лаьцна йолу бакъонаш. 185-гӀа шардар кхочушдийр ду аша. Бакъонаш карла а йохур ю аша. Ас юха урокехь хоттур ду шуна. Билгалдош, цӀердош вай Ӏамийна девлла, вай юха кхин керла къамелан дакъа долор ду, амма билгалдош, цӀердош вай дӀатосур дац, вай уьш юха-юха карладохур ду. Тахана со чӀогӀа реза ю аша бинчу балхана, даима а санна. Дукха дахийла шу, Дала аьтту бойла шу. Нохчийн мотт Ӏамо беза, и вай мотт болу дела, элира ахь, Раян, и вай мотт бу, и хаза мотт бу. Иза вай бийца а буьйцуш, цӀена а хаза а буьйцуш, ларбан безаш бу. Вай урок чекхъели, шайн книгаш, тетрадаш тӀечӀагӀал, вовшахтохал. Дала аьтту бойла шу, Дела реза хуьлда шу, Ӏадика йойла шу. Ӏадика.